Alo. Hari suwe. ตุ๊กก็เบยบาลาโดเมรงสิแต่ขะเหมี้ยนอกก็ตะฉิงลงกัดบาลาดาดูเวตุ๊กเหมี้ยวเตยยุจีโลบ่เปล่าวะเนี่ยมะนอกก็บาโดอ่ะดะลောက်ยุมไม่ซูล่ะลูกเอกะละมาลีตาอะซ้ําบ่นน่ะติล่ะบะลောက်ซ้ําบ่นกะละมาลีบะลောက်ซ้ําบ่นเลยโซโลชิยะเอมะนะโมเลมิโซดาเนี่ยกะละมาลีเยไอ้ชิมากะดิต้าสินนี่ล่ะเวกูจีกะละมาลีโหลาโบจ่าล่ะกะละมาลีอ่ะสีต้านชิมานี่ล่ะดิอะนัมมัสเรอะไรนามัสเรอะไรบาบิโอนามัสเรสรมิงลาบาลูเปียวล่ะมิงลาบานามัสเรเฮ้อะไรอากอจิฮะอะไรอากอจิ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 อากอจิกาลาโลเปียวล่ะอากอจิอะตีอูละเคนอากอจิล่ะสุดาอะไรกาลาซากามาเปบอากอจิโอเคบากาลาเลนอเอ็นเดียเปกันดลาระนอกอจิโอเคคามาโรบามากีดากาลาเลอายันตบอจาบามากีดาโฮตบอจาโลลาระโฮอายันตบอจาโลกาลาเลสรตะชิงโกคามาโรบามามูปิวเปบาโลกาลาเลตองสรนอ บ่ฮู้ตองสุดาหมู่ลุบไปโลอ่ะย่าเด้อาจารย์ได้แม้ซ้อน่ะจนอมุแม่อ่ําแม่สรเอ้บาริสุมาบ่ตีไล่ดอกอะดิก็จิเนาดอกเค้าเหมียวดอกชื่ออ่ะถั่วละจูอ้ายุป๊าตัวละอะดิไอ้ดอกดีโลลุอะดิดีตะคาเปลี่ยนสู่เปลี่ยนเห็นเค้าเหมียวสู่ละใต้จนอมะมะซ้ายเนี่ยเปลี่ยนมีมะมุอยู่ไปแม้กาลาละกาลาตะชิงโกค้ามาดอกก็บ้ามามุอยู่มะเนาะตะคาละสู่ไปอะดอกกาลามาเลยกาลาละโซละจ้ะบ่ฮู้เอแฮปปี้นาทูทูอัลบายานาจาน
ลาดงว่าชีบงเน่ไม่ลาลูกกอซ้อนเนี่ยคว้าตรงนี่ล่ะกะลาลิอะแล้วสู้ยาบิอาจารย์แกอเมริกามาดูเจนเราเมียนมาไซเปญญาบะลองคิดมีเนี่ยตรุเปะมั้ยอาจารย์กะลาลิทะฉินเปียนดียามาเนาะอะดิบ้ามาบ่เปะบ่กอจีหุบดิเอแฮปปี้ปูลาเอแฮปปี้นาตูอ๋อปูลามาบ่เนาะกอจีเอแฮปปี้นาตูนาตูนาตูสู้ล่ะอ๋อตูนาโลบ่หาบ่เปีย ตัวนามเลยลูกเมียเลยห่าวเอแฮปปี้นาตูตูอาบายาเอเนี่ยจ้ะเหรอตูอาโลရှင်บายาโดเนี่ยดอๆๆๆยายชื่อไม่เปียเนี่ยงาละมะเมนน่ะงาละตะชื่อไม่ยาละบาดิเปียวมาไม่ติดงาละ
ကြရတယ်ကလာလေးနားထောင်ကြည့်လိုက်အင်ဟပီနာတူနားမလားအချာဟိတ်အရဒါလာမအရကာလန်တချင်းကိုဘာမှမပြောနေတာအရဘာမှဆိုင်းစရာကိုလဲစားပါအရကားပြရရပဲမလုပ်ပါနဲ့ဟာကာလာကာရမဒါနဲ့လက်ဒါခါမှမတွေ့ဘူးပါဘူးအဲ့ဒါဘာသာကာလာအရကလမလေးတို့ကနေတာစုချမလာသေးဘူးအော်အရဒါကြီးရောနှစ်ချီထွန်းနေတာလေကလမလေးအဲ့ဒါမရှုံနဲ့ကျောက်ကအကောင့်တီးပြနေတာမရှုံနဲ့အဲ့ဒါရွာသားတောင်းမှမတော့နဲ့ကားလာလေတောင်းမှနဲ့နော်ပြန်လာတော့အဲ့ဒါဒံကလမကလုံမင်းနားမလဲလို့ပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဘာမှမကြည့်ပါဟဲ့လာလီပြောပြဦးမြောင်ဟုတ်မလိုက်လို့လိုက်လို့အဂျဘရနာအဂျတဇန်မစမ်ဘာဘူးချရီယာဂျာဂျူရကရနကာஜய ஜஜரன ஒரு சந்திரா ஜஜர கரந்த கரகமத்த கொகதர்க்கா ஜஜரன மோஸ்டச்சனே ஆரியா ஜஜர கோ கரந்த கரந்து கரந்த கரகமோ ஆ கிட்டதம்ல ஆரியா தமரே நாமதே நான் வாடதே நான் நாங்க பெண்ணா தடா தாங்க நாமமே திரா தாமா அபக்கவல் கக்கன்னடா நிபட ஜீனா தே நான் நமஸ நங்க அருண நாமம நமகட நுவவே நான் ஹிடவ தப்பே உவடவே நீங்க அரோய பி வீனா தாண்டு ஆதி தாண்டுவ பயா ச்சு கோ கலா தக பியோட மன்ன பீம தம்புடி லா ஜுன் நிஜடா வே அட கோஜி நோ காலா லே நோ இந்தியா சைன்ஸ் யா நோ ဟုတ်လားကားလာလေအိန္ဒိယဆိုင်စရာကားလာလေနော်အိန္ဒိယမိကလာတဲ့ဒါပေမဲ့ကားလာပုံလေမပခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့နော်အထင်မသိနဲ့ခမ်းရတဲ့ဘာမှပုံနဲ့ကားလာပုံတန်ထွက်အောင်ကားလာလေတီးပြမလို့ကိုကြီးဘာမှပုံနဲ့ကိုကလပ်ပုံတန်ထွက်အောင်တီးမှာအချာအိန္ဒိယဆိုင်စရာကျောက်ကတော့မယုံဘူးကောင်းလေးပုံပြီးရင်ဆန်းကွာအဲ့ဒါဘာမှပုံနဲ့တလုံးလောက်ငါပါကျုပ်တို့မြန်မာပတ်လုံးနဲ့ကလပ်ပုံတန်ထွက်အောင်တီးမယ်တဲ့ဗျအချာအဲ့ဒါနော်ကားလာလေနော်အိန္ဒိယဆိုင်စရာနော်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့ဒါကားလာပုံမပါလို့ခမ်းရတဲ့ဘာမှပုံနဲ့ကားလာတဲ့ကလပ်ပုံတန်ထွက်အောင်ကားလာလေတီးမယ်နော်ကိုကြီးဟုတ်ပါပြီဟုတ်ပါပြီအဲ့အကိုရမထမ်းတော့ကွာဒီပါဦးအဲ့ခမရတော့ဘူဘူလို့လုံးနေအဝေးရကြရင်ဘလို့ထင်မလို့အဝေးရကြရင်မန်းတဲ့တထညက်တွေမွေးနေပြီနဲ့ထင်မှာပေါ့ဒါပေမဲ့မောမနောကိုကြီးဒါအိန္ဒိယကလပ်ပုံသားမလီကဲအိန္ဒိယကလပ်ပုံသားသူတယောက်တည်းမတီးနဲ့ဆွမ်းနာကျွန်တော်တီးတဲ့မြန်မာမှုပြူတာကိုကျွန်တော်ကမြန်မာမြူတယ်အဲ့သွားမယ်ခမရကလပ်ပုံနဲ့တီးလိုက်အဲ့ရမစ်ဟုတ်တယ်အဲ့ကလပ်သားနဲ့မြန်မာသားနဲ့ပေါင်းလိုက်မယ်နှစ်တန်ပေါင်းမယ်အချာလုပ်ကြည့်လိုက်တော့ Happy Now to အဲ့ဒါလုပ်မယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟာကဲလောက်ကလာအကူရမြန်မာတော့ကအတ်တော့ခဲလွေနိုင်သမျှလွေနိုင်သမျှဟာအထီနာသမျာဟာဝိပါကဝံလာလေအဲ့နောက်ကဘာကြည့်လဲကိုကြီးတောင်းမှမှာလေဗျာအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကပြီးသွားတာနော်ဝိပါကဇလံတွေကြီးပါထားလိုက်ပါအားကြတော့ကားလာလေကအားချင်းသိမ့်မြပါတော့ကိုကြီးဘာမှတော့ဘာမှကြောင်းရတယ်မဝမ်းသားပါနဲ့တော့ကနေဂရိတချင်းနင်းတော့ဖလဲတာတော့ကိုကြီးအချိန်မရဘူးဆိုတော့ကလာဘေးချင်းပြန်မှမလဲတော့နင့်ဖင်ခံပြန်မယ်လေနင့်ဖင်ဟာပြောတာနင့်ဖင်ခံပြန်မယ်လို့နဘာငါပြန်မယ်လို့ပြအောင်ပြောအားလားလေဇာကမပေးဖို့နင်းဖင်ကပြန်မယ်ကိုကြီးအေးအေးပါအေးပါခါမတော့ဘာမှပဲကားလာလေးရောက်တယ်နော်ခါမတော့တဲတော့ဝမ်းတော့မှမနော်တဲတော့ဝမ်းတော့ပဲဘာဖြစ်လဲအားလားလေတွေ့ကြတော့နော်ဘာတွေ့တင်းချက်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 နဲ့အားဒါဘာလို့လဲကိုကြီးအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာရက်ကန်းရက်ကြတာကားလာလေးအားရံသဘောကြတာဟုတ်ပြီဘာတွေရက်တယ်လို့ကိုကြီးဘာတွေရက်တယ်ဆိုများသောအားဖြင့်တော့ဖြင်းရက်ကြတာများတယ်အဲ့ဒါဖြင်းဖြင်းလေလားဟုတ်တယ်အားကားလာလေးသဘောကြတာဘာလို့ကျင်နော်ခါမတော့ဘာမှပဲကဘင်းတူတူလေးရှင်တော့လို့ကျင်တယ်ကိုကြီးဘယ်ဖြင်းထူထူလေးရရင်လိုချင်တယ်ပြောပါအချာဖြင်းထူထူလေးရှိရင်တော့လိုချင်တယ်ကိုကြီးဟောမပြီလို့ကဲဘယ်လောက်ယူမှာတော့နာပြောအာလီတောင်တော့လိုချင်တယ်လီတောင်လေးတောင်လောက်လိုချင်တယ်အဲ့ဒါကားလာလဲဇာကမပုံမတော့ကိုကြီးခါမတော့ဖောင်းထူထူလေးလီတောင်တော့လိုချင်တယ်ရတယ်အဲ့ဒါကတော့ဝယ်စရာကိုမလိုကျွန်တော်လက်ဆောင်ပေးလိုက်မယ်အချာဟုတ်ပြီနော်အချာခမရဟာလီပြန်တီးကြည့်လိုက်ခါမတော့ကြောင်းညာမဝင်စင်းနဲ့မဝင်စီရအောင်မဝင်စီရအောင်ဒါပဲနော်ဒါလွေနိုင်သမျှလွေနိုင်သမျှအထီနာသမျှဝိပါကဝံခါမရဘာမရနော်ဒါခါမနခါမနော်နှောက်ရတာများနေပြီနော်ဟုတ်ပြီခါမရနှောက်ရတာများနေပြီနော်တေတကလာနဲ့ကလာလဲဒါချင်းနဲ့ဒါချင်းနဲ့ထုံမှာနော်မရဘူးကလာလဲအဲ့ဒါကလာမှာဘာဖြစ်တာ
kalamali caw ni dah, mali caw ni dah. Macam mana nak aku nengok saya tu, nama naga bama kau saya tu ni dah. Tapi macam tak kaman nak mana, tidak kalah tanjil tu kan? Mayamana, Galano, Mayamana, Sayaji, Bama, Bama, Dagamon, Nagamana, Gala, Dagina, Nivo, Kalalia, the Gase, Dunida, Labado, Kalali, Yari, Didika Malazi, or Nesia, Didika Tamalazi, Kalali, Choto, Nigo, Chola, and Dule Lazia, Machido, Tamet, the Kudo, Chono, Mibiazi, Kamia, Mabiagi, Libo, Kalari, I let Tamian Sara, Vijoga, Radijana, No, Adi. Kalalu itu cenderu thamiu perlu korup. Kalalu thamiu, okay. Thamiu kalalu kanar. Oh thamiu? Kanar. Ada tu hiu jaro. Makanar. Joga mati lu mira agak. Hiu hiu jaro target. Oh hiu? Kan target. Thamiu? Kanar. Hiu target. Ada tu itu cedah hiu jaro. Murki target. Ada tu wat hiu jaro. So target. Ameda hiu jaro. Wuba target. Saya dah hina lah. Betul tak ada. Lisa lagi lah. Dah tu dengi ni jadi. Ada galah dengi ni mazal. Hah? Galah dengi ni mazal. Mayau. Tu boleh apa dah mian malu mian, mian malu mian mana mian dengi ni mazal. Time ni aku awal tu dengi ni, mau bau. Tu perai ni mazal. Ngarang wajan tu abi. Perai ni bi mian aku awal sih dia masala. Kemarau masala bi. Aiy dengi ni tu perlu korang dalih bi piok. Galah lo dengi ni tu. Hade. Tanya ni ko kalah lo. How de? Kalah lo tanya ni ko. How de? Tanya ni ko kalah. Aku baru suka. Ada tanya ni ko kalah lo. Ah, tu ku leh ni lah mesti. Ah, nargasi, nargasi. Baik. Tanya ni ko kalah lo nargasi. Nargasi sura? Nenek nenek kalah kat dasi lesi de. Tanya tanya ni ko nargasi. Di jalan no? Acha. Ada tu mami usah dia biar mimi. Adi. Thami. Kanna. Hei. Targa. Cita hei. Murki targa. Wada hei. Sud targa. Meda hei. Uban targa. Tanya ni. Yeru koro. Ah. Xiao mabio ne. Sana nargasi de cuma thara. Sana nargasi sura tanya ni abiau aku yeru koro sura tanya ni saya zai. Nah, kalau biasa nak down lolo, maya pun aku ji. Alu koi dah di lah. Ada danya di lah, danya di bah. Amyo amyo, madu buku ji. Madu buku sih, lo sama. Danya di, anyo jara belu koro. Malakana. Aduh, asyua jara. Widi dana. Kain jara. Garana. Binti jara. Mandana. Ami jara. Wibu tu nak hana, wira ni dekam rada mari yang kau piala. Jadi doa tau nak gua ke kelali. Aja. Abi dah lain me. Abi dah mana? Hasi puli pulaya, heli puli pulaya. Ada koji? Kalau lulus objek me. Hasi nuni pulaya, keli sibila gaya. Alo le koji? Kamu kan? Hali puli pulaya, heli puli pulaya. Ada kalau le nara madam yo coba koji? Coba mayal objek. Hasi nuni pulaya, keli sibila gaya. Buat sesame jaya, rina semeja. Jala jala, nasong sudah jala. Baik. Sucaya semeja. Hobar, ese ni di cah ni dah bahaya. Nada, nada. Apa dah lain? Ada kamera, kamera bawa makan lantik itu. Ya, dah, dah jinat, dah jinat. Oh ya, Allah. Oh ya, sabar. Kalau dia dalam, oh ya di dalam bahaya. Lebat, lebat. Saya ni ada di mana di lor. Baik. Kalau dia ada di mana di lor. Cakap lor di bawah. Pui pui apa ni? Tuh tu pui pui dia gua. Sisi. Apa dah lain mana? Lagi, tiba-tiba lalu ada sekarang ni aku kau lalu lagi.
Mayamana Galaga Sajin and the Kamara Bamago landed and Latina to Malubiota. Kamara Bamago Mala Yerevano. Mayamana Galaga Sajin and Didagama Arm and a Didagala Dagala Daga to Pamadagina. Mayamana Galaga Sajina Mayamana. Kwe do Boga Nebi. Nepi Techilo. Mayabu. Tukanjo Alumia Gidalavia, eh? Tang Yao Sound Gia Gibe. Pedro Matam Pimalabu. Gibia me. And I go meme me matala. And a baby in there. Little Gigi, not Gimeal. Don't know what got you, huh? I got you, Nabovia. As the Lalom, Lalom. Kalamin me, eh? Kalamina, eh? Myanmar men na ye myanmar san ye paung bi do paung bi do hey tiyau ka yai me oh ma phie nai na tha pyo bi myanmar ka yai le myanmar ka kala ka yai le kala ka myanmar men na myanmar ka yai da bdu ma tin ma ji u a kala men thami kala ka yai da bdu ma tin ma ji u tin ma ji u kala ye myanmar ye paung bi do tiyau ka yai ma lu sait wan sa ma eh phie nai na le pyo ba kwe di paung san ji u ke tiyau nam me twa pe au ke kan ya blu sin sa tha do blu pe blu pyo tu a tiyau men thami ji ba de do si shwe shwe shwa See, sure, sure, sure. The young men may see, sure, sure, sure. May I get up? The young men are ye. But you know, Pishonka. The young men are you, Pishonka. And I saw Lucy and Doe and the Mabion Lucy and died. I let them be on me. Don't mind it. Eh, died on the Major. Sharpie. Sheep. Love on it. Again, I don't see, sure, sure, sure. Pishonka. The other. ตอตอชอเนาะตะยุ่งนําเมตุจะมาตอตอชอยอดอะไรจ๋าล่ะอะไรตอตอคอเนี่ยตอชอลงไงไอ้ตะยุ่งเมนทมี้เนี่ยตะยุ่งเมนทาเนี่ยตะยุ่งสายเสียดรายเดอร์เนี่ยป้องพี่တော့ป้องพี่တော့ตะยุ่งก้ายใหญ่มาสรเนี่ยมาอ้ายนําเผาะตะยุ่งตีลงเลยตอตอเลยเชิ้งด้วยแต่ค้านใหญ่มาเนาะตะยุ่งตีลงตอตอเลยตอตอเลยตอตอเลยเด้ตอตอเลยไอ้อ้าอ้าเอาอยู่มาโดนแน่เลยแน่ๆเลยสายทั้งทูจริงเลยย่าอ๋อเนาะ shield เนาะ ออจกกะจกตาวันจันทร์นี่ล่ะลูกดิอ่ะอย่าไปลุกตะซะแล้วยายไอ้มาเตยุ่งเมนทมิงเนี่ยเตยุ่งเมนทาโลเยเชิ้งด้วยแต่ษัตวังกันเตยุ่งเมนทมิงอ่ะสะเหมี่ยวมั้ยเหมี่ยวมั้ยเหมี่ยวมั้ยเหมี่ยวโลมาไม่จุยเห็นลุซะมั้ยอ๋อยีซ้าเหมี่ยวดาดิเหมี่ยวมั้ยอ๋อหมอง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 ห
ခုချင်းကြီးလည်းမလာသေးဘူးမောင်ကမောင်ဘယ်လာပါမလဲမောင်ကယောက်ျားကြီးကိုအချိန်တော်တော်ကြာနေပြီချိန်ကြာနေပြီဒီတကလာခဲ့တေယုံမင်းသမီးလေးအကြောင်းသိစီရမယ်ဟွန်းစိတ်ဆိုးသွားတဲ့အချိန်မှာတေယုံမင်းသားကြီးဖင်ရှုံခါရှေ့သွားမယ်တော့မြင်းနဲ့လာမယ်မြင်းနဲ့မြင်းစီးတာမြင်းနဲ့လာမယ်ဟိုးရပြီရပြီရပြီဟေးဟေးရပြီလိုအပ်နေတဲ့မြင်းကမနေဘူးဖြစ်နေတယ်ဆရာမြင်းမနေရင်မြင်းမွာစင်အဲအောက်ရောက်သွားပြီရပြီရပြီလေကိုတကမြင်းကနေတယ်လူကမနေချင်တော့ဘူးအဲအဲ့ဒါဆိုလေစာစာမောင်လေးစာမနေတော့အော်ယောမေအထွေးကြီးတော့တယ်ဘာရေမေအဲ့ဒါ ego ပွဲသွားတယ်အဲ့မှာလာမယ်တေယုံမင်းသားကြီးဖင်ရှုံခံကတေယုံမင်းသမီးလေးရဲ့ပခုံးကိုလက်ကလေးနဲ့တုတ်ပြီးတော့ပြောမယ်ဟဲ့စီရွှင်ရွှင်ရွှင်နေချုံရှင်းချီပေါ飘妹妹飘红红红你看这是什么飘的飘妹妹飘来的这是什么飘今天在这里吃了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 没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 吃
Tiu mena bagu lanyo to bi biom eh. Pin xiong kan. Niam pin xiong xiong gai. Tan xiong xiong bo. Lanyo su hu hu hu. Tiu mena bi biolai da chamo bao. Xin lu chitu dia go chain da bi kriti sa ma ti de du. Chima mon ne lu tiu lu biolai da pibale. Ai chima bian biom eh. Tiu mena yi pin xiong kan. Lakale. Bakong mo to biom eh. Si xuan xuan xuan. Niu pin xiong xiong kan. Lu xiong xiong xiong. Tiu ma ma tadi batu ma ma ya. Ha ha ha. Kong ta zagari ya. Tiu mi nai biolai da chamo bao. Kong mi ma di kain da da kaisa le shi di lu. Nene le nao jia da da mango kong mi lo nai mu la chit du lu tiu lu biolai do. Tiu mi nami ya. Dwa ma tua da da. Hi? Mibari lau dao cemau tamu matai ya kong naso bi. Mena ye bago piang ne da cia ya lai ba re. Babi de, ma bibi mu hala. Ah, siap bibi ne. Tiada tak bibi ne, jono anda aju yang macam ni. Aisyah ma mena dua dah dua dale. Hi, ma amiat tenu tare ba. Yang ni ama senin kan de ba. Siapa dia gua ne? Ni mana dia kau nasu? Mena ga dua dah dua biro piang piang me. Kuma na wau cie. Aisyah ma mena ni asyik dua dale. Siapa mau jual dah nasu? Bawa bebian nyabian tungje senyai de. Aje mana mana mian nabiya dua re, mian nabiya biro labiya de, labiya bi cerau biya de, napalung biya de. Ya siapa aja ni lo? Bola tua tapi lati sah, lama utang, yang yo, tanya bawang cie. Tahu je kain ni wala. Mena mian bola tua dah, si cemau jual dah mian ni bi, lubang lema jual lah tu. Mena mena mian bola tua tapi mena kau kau yang mesu dosia re, mena tau mana?